Tingor ewe tingor pwe atoura, ena ngenikemi, ekkana imw me sam, usun oupwe afani och kasen pwe ipwe ngenikemi. Kinisou. Iei ipwe mwareiti amwararen me forien Kot a pwa ikenai. Omusano tipisin ei parangen riaka a pwan fich me fich. An Etise Group un 40 napanap won samach achengicheng Bishop Junior Angkel, samach patere, deacon, katikista, president me chiechiom kewe, upwe tirou ami meinisin, tirou, tirou, ngang ewe tirou. Tirou ngeni sokkopaten nouwis non ach muun me namanam. Ami achengicheng souneng, serafo, in me sam, semirit, ai kapong pwapwa etiwa ami non tongen me chenin ach ewe Samon Jises Kristus ran annim ami. Kinisou ngeni nouch ei chon atetten ren an mut ngeniei upwe tonong ikei, upwe tupuni ai we parish machei won nour we itenap. Fan nurun nouch we itenap mwatte a apasa, ettina fichin an Kristus we saram mi ennet non manauach me wisach non ach ei diocese. Ettina fichin an Kristus we saram mi ennet a chok anukunuku ngenikich me afataochu pwe Kristus ewe saramen Kot. Ewe mi wato ngeni unusen fonufan, nge non wisach me non ach ei diocese, e pwisin kapas fan itach emon me emon kich souneng. Kich mi ro non ei ran ikenai me ekkewe rese tufich ngeni ach ei ran ikenai. Pwe ei saramen Kristus epwe pwisin tin non pwisin kich souneng o pwa non wisach kewe sia kokko ngeni. Wisach non muun me non oreni, non inach wichipin, me ekkewe sokkopaten angang sia pwarano ach nipwakoch non ningen Kot. Pwe Kot i ewe popun manau, nge manau a wato saram ngeni aramas. Ei mongungun non inach wichipin non ei ier 2026 a weneitikich chon Machewichun Parish. Afanafana Kristus non pwapwa me pworacho. Afanafana Kristus non pwapwa me pworacho. Usun ai seni ngingin nge ei pesepes ngeni manauach. Sia chon titino pwe sipwe ettina fichin ewe saramen Kristus. Fiti pochokunen nongonongun ach manauen nuku me nikitu ngeni ewe ningos mi pwa me ren Ioanes Soupapatais. A kokko non an afanafan non ewe fonuapo usun waroton ewe saram, ewe a uwato ewe saramen fonufan. Nengeni ewe porausen manau. Ewe mi wato pwapwa chapur epwe tori aramas meinisin. Ami epinukunuk epwe ourakemi ren watten ami pwapwa. Non wisach, epwe ourakemi ren watten ami pwapwa me pworacho ngeni wisach non ach manauen achifoua. Pwe Kristus i ewe ennetin saram mi fich an epwe tin non kiroch, nge kiroch esap weweiti pwe i ewe Samon. Kristus i neoton feioch pwan i popun achifoua. Kopwe chechemeni pwe mi wor feiochun ngeni manauen ngunum ika kopwe chon atoura ewe saramen Kristus ngeni neni ese nifinifin. Pwe Kristus i mi ennetin echenikich, oupwe pwinitano wami tong kirekiroch, tipetekison, nuk, pwetete me mosonottam. Kinisou sefan, tirou sefan wami meinisin, omusano tipisin uwouwon non machei itenap. Ika pwe kich tuttur epwe chok seni paen ach nipwakingaw. Amen.